بسم الله الرحمن الرحيم. 671. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنها ستكون بعدي أثرة. Пайхаммар айта тура: менден сонг болажакъ деген башчылар оьзлени алгъа салмакъ, оьзлени кёп сюймек гележек деген. Абубакар да, Умар асгьаба да, радияллагьу ангьу, олар болуп турмажакъ. Салагьуддин Аюби де, олай сыйлы адамлар, олай асил адамлар болуп англата тура. Болажакъ дейди. وأمور تنكرونها, сиз бек, яни деп къаршы туруп, рази тюгюл затлар да болажакъ деген. قالوا: يا رسول الله, эй Аллагьны элчиси, не этейик дагъы? كيف تأمر من أدرك منا ذلك؟ Шулай заманны бизден бирлерибиз гёрюп къалса, шо вакътиге етишсек дей, ай, оланы вакътисинде болмагъан. Не этейик, не зат булан буюрасан? قال: تؤدون الحق الذي عليكم. Шо сизин борчугъуз бар чы, сизге Аллагь борч этген, пайхаммар уьйретген, шону этигиз деген. وتسألون الله الذي لكم. Амма сизин бермей, сизин инжитеген затланы Аллагьдан тилеп къоясыз деген. Аллагьым, мен сабурлукъ этдим. Аллагьым, шуну мени магьрюм къойма ахыратда сама деп, болмагъанда шолай. متفق عليه, токъташгъан гьадислер бу. Шу бары да башчылар оьзлени сюймек дегенде, оьзленикилерден къолай берип, оьзленикин, шу затдыр барысы да. Гьар заман унутмагъыз, насигьатда, тил булан айтмакъда бар зат ва борч да бу зат. Индемей туругъуз деген зат тюгюл, шулар бириси де.